Malawi Brief. Chifukambiri mu South Africa mwachipongwenu akamingi makape abulutu ombwambwa ananu mazobano fone yanga munalibe zaka zonsezi munalibe ine sikuti ziwika lero ayi ndakhandi kuzwika zaka 30 zapitazo koma fone yanga munalibe ndemene ndalowa ku Malawi Congress Party chaka chathamu kuti chitaso chisomo kundipasa udindo wakulu kwambiri kukhala wachiwiri kwa wachiwiri wa chipani chimene chinacholamula pano tili kosusa ambiri munapezerapo mwayi okhala nambala yanga mkona mwachisomo tikumatha kuyankhulana kuchezerana ayi tikamagawana mawu choncho pali tina timaphunzirako tabwino timatenga tina toyipa timasiya chifasi kuti zonse zimakhala zoyipa zina zimakhalapo zabwino ndi timatola kuti zabwinoto nkutigwiritsa ntchito zoyipazo timangotaya mbini. Ndithokoze kwambiri kuti mwamasuka nane nkundiuza kuti ayolo muli ku South Africa mumavota ndikuvota kwake mauza abalana ali kuno kuti boma ili sili kukuthandizana la kuphinyani ndiye musakalivotere mukapanda kuvota tukufuna ifezi mukavotera boma lobweri sinditumizirani ndalama ndiye mukaopseza iyo amalichosa bomalo ndinachembekezo panonso mwauzaso kuti boma la DPP lalephera konzekani muzipita munsewu mukapange mademo kuti mulivotereso boma lilichoke mwinanso mwauza kuti mbikire 2030 mkutali mmene zinthu zilili muyambe mademo mwachosa DPP pachiko palibe chikuyenda mwinanso mwauza kuti fiwelo akusowabe mwauza kuti chimanga cha ku Tanzania chiyaka cha ku Zambia sichinabwerebe mwauza kuti mafuta akusowabe mwauza kuti sugar akusowabe ndipo ndodula mwauza kuti cement akusowabe ndipo ndodula mwinanso mwauzanso kuti DPP wa AIP jesina yambe komanso akuti alandire ndaokhaokha a DPP ena nonse azibani zina zonse simulandira ngati sinu a DPP akuti simulandira AIP mwina mwauzanso zimenezo mwinanso akuuzani kuti a DPP akuti azimulimbana ntchito okhaokha amene anavotera ngati inu simunavotere azibani zina sakulimbana ntchito ndekuti akudziwa iwo kuti anavotera ndi awa ndekuti amachonga ma ballot boxes kumbali akudziwa kuti anavotera ndi awa nanga mmene timavotera munthu ungadziwe kuti uyu adativotera usadativotera mwinanso mwauza kuti pano boma lalephera mwachosa paja mukuti mmachosa ndinu koma ife ngati Malawi Congress Party timadziwa kuti kuchosa boma kuchosa president nthawi ya masankho ndipo masankho ena tikhala nawo mu September 2030 ndipo pamene tizavoteso kuti inu mumauza abalanu zochita mwina pano mwauzanso kuti zakusukulu zija sukulu ya ulere akuti sikhala aliyese izayamba January fizi ndimene achosapo koma sukulu fund sanachosa onjezeraso boarding fees sanachosa onjezeraso mwauza mwina abale anu mwinanso mwauza kuti zambiri amapanga achakwera zija za misewu ayimisakaye zithandizo zambiri zimene zimaperekedwa ayimisa msonkhoso akweza wachoka pa 16.5% wafika 17.5% mwinanso mwauza kuti akuti pano tikakutumizirani ndalama kuchokera kuno ku South Africa pa Airtel Money pa Payesa pa Mpamba kaya pa Zuku tikakutumizirani ndalama zikangofika 100,000 azidulapo msonkho 500 mwina zimene mwauza ndetiyembekezera kuti mwauzaso abalanu mmene mwauzira kuti aloweso munsewu kuti alichose boma ili nanga simachosa boma ndinu mu South Africa mwakauza abale anu kuno ndetiyembekezera kuti mwauze mukauza ife tiyembekezera kuti nafeso atiuze ziko